E te iwi, kua whakahōnoretia rānōtia ētahi pou o tō tātou reo Māori. Arā, nō te rā nei i whakawhiwhia ai a Kaa rāua ko Tāwhirimātea Williams ki ngā tohu kairangi hōnore e Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. Mō te aha mō tā rāua whakapau kaha ki te reo Māori i ēnei tau huhua nei. I reira a Cruz Tangira. Hei tā te kōrero, he rae ngā niho, he parāoa te kauae. Ā, e whakatinana ana te tokorua nei taua kōrero. He mīharo tēnei, kua eke atu kē māua ki te taumata e tika ana ki te tuku mai i tēnei tohu kairangi. I pūmau mō te 60 tau. Nā whai anō Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, kua whakahōnoretia i a Tāwhirimātea raua ko tōna hoa rangatira a Kaa Williams hei tākuta. Ki ahau rā, kua rerekē te reo. Kua kore te reo o nā koroua kui o i ō rātou wā, he mahi uaua ki te whakahua, but nui tonu nā mahi kōti a māua, me te nui o nā manomano o nā tauira kua puta i ō māua ringa i ngā tau ki muri. I tū kotahi o raua tauira me ngā hoa kaimahi o Te Wānanga o Takiura mō tēnei rā nui. E ai ki tētahi pou o te whare wānanga ko Jeremy Hema, me mihi ka tika mā rātou kia hōnore i a raua. He rā nui tēnei, he rā whakahirahira te tāpaetanga mai o ēnei momo tohu, he rite ki te tohu tā, te tohu kahurangi ki roto i te ao mātauranga, ā, ki runga ki te tokorua i tēnei rā. E rima tau i muri mai i te petihanga mō te reo, i ārahi te whānau Williams i te kura o Ruatoki, hei kura reo rua tuatahi o te motu. It can do those kinds of things that a a monolingual school, a normal school in New Zealand can't do. I whiwhi i a raua te hōnore nui i tēnei whare wānanga, 24 tau ki muri ki Tohu Paerua. I tērā tau i mau raua i a raua mō ngā mētara tohu tāpui o Aotearoa. Ko te, ko te mea nui pea kia kite i ngā mokopuna e kōrero ana i te reo, e harikoa ana i roto i te reo. He wero tēnā mō te iwi Māori ki te whakarauora tonu ai te reo Māori. Cruz Tāngira, Te Karere.